Chaka kurua segeti keiba choike kutoka se ward ya Kiamukama ebunga nyaribari masaba se county ya Kisii se chigosori cy'umupira bwa magoro ase tournament ya Obed Ombongi yanyarkobage kwenekirwa ya abana banyaruka unenjire mo yogosira ebiego bya abana banyaruka kurua se chinsemecho ni gobono abatendri ebe chigosori cyo banyarko babagwesoke na gotebanige miroberio irachikobekwa yo kwenekya unasama tukare busi umwana munyaruka nerenko nyarko baga kwegandaria ase biego byaye mumenyo kegiata Mary Mora kurwa sorongorero rwagusi negati ababwatani bari baikirana asegeti ekyo nero ria yogo chakwanekya na chikubwata okoboko abana banyaruka bari barachigo chaka korokia chitalanta chabo chage nkyo ase chinga ke chiga senera arireira yogo chakobeka chigosori cy'umupira bwa magoro naboigo amamenyoko asegeti ekyo keiba cy'umuri kito Dan Muzungu na roboti rwa century wekirana unenjere yemo yogo segeta umwana umunyaruka naboigo korokia ekegwa kiae Nigolitukoria rero tournament ya Obed Ombongi mukwaya nyara kogendra segeti keibacho ikoro yarenge ne sabari ye timu ya Obwari FC yabanyaruka goso ni timu ya Geteri korende ni timu ya Geteri yakora kwengerwa chigori birasemo ikarabo ye timu ya Obwari yago kerobo buyobo ya Obwari Queens FC na kirimbia mona so Daktari Ombongi arante tournament ya gerire abana abaiseke bamanyire kantu kekoraki kebwenda gokoruga akora mwe ruseya matemu garinga mange twabere siko mitinye bere ni chi wiki inye toja konyare matemu amanga mange tukuri siko nyore michande se school lakini nabona nje mkwe gokera na kuyigumono korangana ne timu yane ya Obwari Queens boniga tuoboete timu kurukunga Geteri Queens yakorakara kune club tuamanyira sema tukamange tuwe tuarangira nteno cha kezo hizi nimesema asante na bisko ba minto ba Geteri kongore next time iko yente danga ni hotel mwana se abachezaji bane bakori yente tarengere tingango bwatwe kendo kene wene dikta bongi mbia mana sokolete tournament asukubeku mwana mwiskam so I say thank you abaiseke because abaiseke bara twire maega matuka mange nande twagokire mono na mepire kuruya gachagete nabotoka neta koranga antore asobobui na botoroche kombe kenko iratore igo etimu twaganyeterero asesemo ya kabire ni timu ya Geteri etanjira na machibu ayo ekarwa igo banyara gotebanire biyago chigokoro mukia asenko yo yabe gocha timu manager ya Geteri Queens mbia mano Ombongi asoko toy chance yeiga wa bana abaiseke irinde ba express talent yabo mbia mano sana ase bari batonechire ama ene timu ya rura atambe sagana ntori ko mweba asoko twachi uniform na bari batu supportire ya renge neri twabanjera batobwe lakini egemiende ngo bwatore ngo baikera tore Geteri Queens ntwachaga kwa game ya birengia etimu nera igrupo Obwari konyengo waka bantu 7-0 6-0 lakini watu abela challenge watu akire 2-1 na ndin tu accepted according to ne game yenge geti mchaba munabo igo tia gosoria asengo yeiga ekarabo igo mumenyoki Mary Mora nera ikirana asegeti ekiga niganyara gusegeta omwana omonyaruka gochagwe soke na gwekoro kia ekewa kiabo erinde banyare gwesira asenjire ye mugose yende onya tali talent yana kanga kunya asinde tali boigo ekero bote talent ema ko yenaja na bego kubeka samwa na bogo taraso tanyo ikana inche na ikirasi nta kagerete ngani gano na tagerete form 1 getie ke nona kamnyokere na kuru primary kingo samanyango none na kege getie na gingo te ko neri mante yango tirai keto te me ko na chachi talent chito bwa na bochigo okora abana ne president na bochigo okora yanika sotanye wika Nebanga aitonye bwati no gocho muntu nyibwate tema kuyina mutiere mangwara ile matinga ki nare ni bwate tare ninga kitokora ningo konye wande gochi mutu ga abo ko nayo konyara gwakonyire gwachire wakonyire so wakonyire no ne family no ndo tari kwenyara tari bali tachi talent but to sometimes ngekere tu achitupita tari bo wekere miaka getiga taranga bono kwa melire wiki taribo wanyora ndego kwanera mwatare bina gwa kama sakume talent iri ati taribo igo bana etome nayo kwano mwiseke na boko goroke gesaku kino taribo kwani nje no mamura bose je nyaroka kwani ngani ngenda sito na batanga alimu amuramba alikunyera na bulu mutoko kunyika sawa amura taribo ngi batari ko mwenyorera
Guys, kitu ya kwanza discipline. Without that, hakuna mahali utaenda. Na kuwa na your own principles. Enye hata nikikuja hapa nikikuangalia hivi nasema uko na discipline. Wale tande tournament yana. Go tigante benga winning na vera 150 osemia number 3 ngonya rabale maybe 70 number 2 mpaka tigante top 5. Koriboterie kionga chigosori kuruga segetie kiga kia ibacho kigotoka imea kia mukamago dimia nyaribani masaba irietaria ne igongoro kwa dan